hami hulahula marhahaanggi, ro hami manggohi gokhon dohot joujoumu. Jala sisada hata do hami dohot sian Manik, hulahula marhahaanggi tong. Molo Purba nangkining, nunga ditonaon nasida, naung sambaribaon ma tong nasida nangkaningan. Jadi, i do tutu. Nunga saut be na uli na denggan na sinangkapan ni rohamu, taringot i ma tu pahompunami, tu anaknami, tu berenami. Di siala nunga marhasolhotan be nasida di bagasan sadari on, manjalo pasupasu parbogason sian Amanta Debata marhite naposona. Alani sangkapmuna na marianakhon i nunga saut be. Suang songon i nang paranak dohot parboru. Asi ma antong roha ni Tuhan, dilehon ma hahipason di hamu, asa tongtong boi togutoguonmu, i ma pahompunami tu joloan on, jala ajarajari hamu mangulahon angka na denggan i. Alana molo binereng adong do pepatah mandok, asam di gunung, ikan di laut, bertemu dalam kuali. Jadi ingkon togutoguonmu do halak on, baik tu gareja, baik tu ulaon adat, asa lam diboto. Marhite sian i, tarida ma na tongtong hamu mamemehon na uli na denggan i tu angka pahompunami, jala pasauton ni Tuhan ma aha sangkap ni rohamuna, i ma angka pasupasuna i. Jadi tu hamu, lae ito, dohonon ma songon hata ni natuatua, andor hadumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng ma hamu, sahat tu na saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Kepada pengantin, hari ini hari yang sangat berbahagia bagi kalian dua. Di mana apa yang kalian rencanakan selama ini terkabul hari ini. Kalau selama ini berteman, teman jauh, dah itu teman dekat. Tapi ini hari kalian sudah bersatu, diberkati di gereja. Oleh karena itu, camkan kalianlah apa yang dikatakan hamba Tuhan tadi di gereja dan dilaksanakan untuk ke depan. Hormati orang tua, ya. Baik orang tua dari laki-laki, baik orang tua dari perempuan, ya. Ini semua datang untuk mengikuti pernikahan kalian, melaksanakan adat, berdoa bersama, meminta kepada Tuhan rame-rame apa yang kalian minta biar dikabulkan, ya. Oleh karena itu, baik-baiklah, baik-baik ke depannya, laksanakan yang baik. Dua jantung satu denyutan, dua roh satu iman, dua hati satu idaman. Berbuat baiklah ke depan. Jadi dohonon nami ma songon hata ni natuatua, pinantik hujur ma inna di topi ni tapian, tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu, Tulang. Tubu ma tambisu di toru ni pinasa, tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na uli basa. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, nunga sahat be tutu ulaon di bagasan sadari on. I ma na pasahat adat, huhut manjalo adat. Sian paranak, parboru, parboru pasahathon tu paranak, dohot hami na dohot marlas ni roha, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu, Tulang. Songon i ma jo hata sian hami hulahula na marhahaanggi, mulai sian Purba, Tobing, dohot hulahula naposo, dohot Manik. Di hamu amangboru nami, namboru nami. Ro do hami marga Sitinjak, sian Kota Madya Batam. Gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Di na sahat gokhonmu tu hami marga Sitinjak, ro do hami dohot uduran nami di bagasan partingkian on. Di las ni rohamu namboru, amangboru, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma pahompu nami sian bagas joro ni Tuhanta. Nunga terkabul be sude nang i, jala sukses do sude nang ndang adong na marungutungut, sude marlas ni roha. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nang tu joloan ni ari on hami pe sian tulangmuna martangiang tu Amanta Debata asa anggiat dipasupasu na niula ni tanganmuna, suang songon i ditambai umur na ganjang di hamuna nang di pahompu nami. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tibu ma nasida tubuan anak, tubuan boru, dongan ni nasida saur matua. Ima tutu. Nang di hamu amangboru nami, balga tiang ni ruma, timbo tiang ni sopo. Nunga gabe hamu amangboru nami na tumua, sai umgabean ma pahompu nami angka na umposo. Ima tutu. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa balintang ma pagabe tu bulan sidoan. Ari ni nasida ma pahompu nami gabe, molo tung tu joloan ni ari marsipaolooloan. Ima tutu. Asa dohonon nami ma antong di hamu na pengantin. Tadi sudah menerima pemberkatan nikah sian gereja. Itu pasti ada nats bacaan dan firman Tuhan yang sudah ditaburkan oleh pendeta atau gembala Tuhan, supaya itu menjadi rhema di dalam hati kalian, menjadi keluarga yang sakinah, keluarga yang berbahagia, dan itu menjadi pedoman hidup ke depan. Orang tua, ada firman Tuhan mengatakan atau titah kelima, hormati orang tuamu supaya lanjut usiamu di tanah yang diberikan oleh Tuhan Allahmu. Ingat itu, kedua mempelai yang dulunya kalian satu menjadi dua, sekarang dua menjadi satu. Ya, karena sudah diikat oleh tali pernikahan. Jadi, pihak laki-laki dan pihak perempuan, ada keluarga laki-laki, ada keluarga perempuan, sudah dijadikan menjadi satu keluarga, satu idaman dan satu pikiran. Jadi, dohonon ma tu hamuna, dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan, badanmu ma tong na so ra sirang, tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu. Asa tangki ma jala ualang, galinggang jala garege. Sai tubu ma di hamu anak partahi jala ulubalang, dohot boru parmas jala pareme. Emma tutu. Manggabei ma hami antong, i ma ompungmuna, suang songon i nang hulahulamuna, tulangmuna marga Sitinjak. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Asa gabe anak sitiruon hamu tu joloan ni ari, sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i tong di rondang ni bulan. Nunga sahat be ulaonta di bagasan partingkian on, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma hita saluhutna didongani Tuhan. Gabe jala horas, boti ma sian hami tulang Sitinjak. Boti ma. Nunga be tutu saut manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma berenami rap dohot boru Sitinjak on. Halashon hamu ma tu Debata, tamba di hamuna bilangan ni pinompar marhite berenami on. Basabasa na balga do sian Tuhanta, alani pos do rohanami didongani Tuhanta, dipargogoi, diparbisiki Tuhanta ma hamuna, laengku dohot itongku, laho mangajarajari berenami bere magodang sorang di abinganmuna. Asa anggiat gabe jolma na marbisuk nasida, na olo manangihon poda ni angka natuatuana. Nunga dijangkon hamu nasida di bagasan las ni roha, dipasupasu Tuhanta ma hamu tutu tu joloan ni ari on. I ma angka ganjang ni umur dohot bisuk laho mangajari berenami on. Alani itongku dohot berengku, dohononku, songon nidok ni natuatua, andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nangnang ma laengku dohot ibotongku saur matua, pairingiring anak pahompu, sahat ro di na marnini dohot marnono. Emma tutu. Jadi untuk keponakan kami berdua, kalau saya nanti mungkin bicara bahasa Batak, bisa tahu nggak yang si Johan? Enggak ya. Tapi kalau nanti saya berbicara bahasa Batak sedikit, ya itu namanya nasihat juga ya. Bere ya. Anggo tu bere nami boruboru, dia tu si boru hata Batak ate. Jadi untuk kami, bere kami berdua di sini dan boru kami, kalian sekarang sudah menjadi ikatan suami istri. Tujuanmu apa menjadi suami istri? Apa tujuan si Johan kau ambil istrimu ini untuk menjadi membentuk satu keluarga? Tentu tujuannya satu. Yang pertama memuji Tuhan, yang kedua mencari kebahagiaan di tengah-tengah keluarga. Apa jalannya untuk mencari kebahagiaan di tengah-tengah keluarga? Ya, tentu yang pertama, satu pikiran, satu tujuan, satu denyutan di dalam jantung, di dalam keluarga kalian. Jika dapat itu di dalam kalian, bisalah kalian dibilang nanti suatu keluarga yang berbahagia, keluarga yang rukun. Satu nasihat dari paman di sini. Kalau dibilang berumah tangga itu, ada yang bertengkar enggak? Pasti ada, kami juga pernah mengalami. Ada nyanyian orang yang pernah kudengar gini, hidup berumah tangga ribut soal biasa. Hidup berumah tangga ribut jangan sampai dengar tetangga. Bisik-bisiklah, berbicaralah pelan-pelan. Biar tetangga jangan dengar. Saya ibaratkan satu, karena ini nasihat ya. Ada seorang suami istri yang baru menikah, ribut suami dan istri, tidak teguran sampai seminggu. Tapi bapaknya sama mertuanya nggak tahu. Karena apa tadi? Ribut di rumah tangga itu soal biasa. Ribut di dalam rumah tangga, bisik-bisik saja. Si istri bilang, "Abang tadi kayak gini kok, kurang kayak gini." Datang si suami bilang, "Adik juga tadi kurang kayak gini, kurang kayak gini. Ini aku nggak mau." Padahal ribut ini, tapi mama sama mertuanya tidak tahu. Itulah satu tujuan hidup rumah tangga. Jadi itulah nasihat kami untuk bere kami. Dan semogalah untuk ke depan, karena kalian sudah diikat di dalam iman kekristenan, dan kalian dikasih satu pedoman, dikasih satu tonggak, dikasih satu pegangan untuk menjalankan rumah tangga. Itulah firman Tuhan tadi. Camkan dah itu. Dan ingatlah itu, itulah yang mengikat di dalam rumah tanggamu, agar kamu hidup rukun dan dinamakanlah kalian nanti suatu keluarga yang berbahagia. Yang berbahagia itu ialah yang rukun di dalam keluarga. Dan satu, ingat, orang tua itulah guru pertamamu yang ada di dunia ini. Guru di sekolah menambahi ilmu pengetahuan, guru di perguruan tinggi untuk menambahi ilmu pengetahuan. Guru pertamamu itulah orang tuamu. Karena dari orang tuamu kamu tahu bilang mana A, mana B. Berarti hormati, sayangi, hargailah orang tuamu. Dan untuk itulah, untuk bere kami, ya, semogalah pernikahan kalian, ya, diberkati oleh Tuhan. Ada satu pepatah orang Batak mengatakan, "Situbur di pangkat ma inna tu situbur di hotang." Tusi hamu mangalangka bere nami na dua, sai tu dia ma dapotan pansamotan. Asa jongjong ma inna ruma ijuk maradophon ruma gorga. Dipasupasu Debata ma di tongatonga ni rumah tanggamuna, tubu anak na bisuk tu joloan ni ari on, dohot boru na pantas marroha. Asa sahat na uli sahat na denggan, sahat gabe tu hamuna tu joloan ni ari on, asa sahat ma inna solu sahat tu bontean, nunga sahat ulaonmuna di basadari on, sahat ma hamuna horas, huhut jala gabean. Boti ma sian hami tulangmuna. Alai, amang pande nami, baen hamu ma musik na geranggerang i, asa hupasahat hami tanda ni holong nami tu bere dohot boru nami pasahat tu. Mauliate. Atur inanguda, angka tu hulahulanta. Denggan gogos jama. Gogos jala angka hulahulanta inanguda. Denggan baen ma salas roha nasida. Mauliate di hamu angka hulahula nami, angka hulahula na burju.